Mari jo torang biking kopi susu for minum sore. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Rupa kita da bilang tadi kita mo biking kopi susu dulu ini, mar sebelumnya kita da cek ombak dulu, eh, cek dapur maksudnya. Rupanya sebelum mo biking kopi susu, kita musti mo cuci piring jo dulu, karna sana piring so satu tambung, kendoon so babataria dorang minta dicuci. Rambu so stelan mo basibuk di dapur bagini, mari jo langsung kita mo pi cuci piring. Eh, mar iyo kote, sebelum mo cuci piring, kita teru jo dulu ka sana aer. Sadi kita kage jaha kita, karna pas se manyala kompor, depe api model bagitu. Oh, dodo eh. Napa tu gelas-gelas yang kita da ambe dari luar, karna so nyanda ada galas. Ini kita gantong jo dulu di bawa ni rumping yang kinclong skali depe panta blanga, oh tolong. Jang taru kira itu rumping pe panta itu eh, karna aduh, kita so goso-goso dengan besi cuci piring, mar memang so bagitu kasiang depe model. Musti mo rumus secara khusus pa dorang itu. Kita ja lia-lia ada to tu yang ja beking panta-panta blanga langsung jadi kinclong dang. Mar kita mo cek-cek jo dulu itu, mo bli kalo di mana ja bajual. Kong napa, kita so sementara ja cuci piring, nyanda talalu banya tu piring kita mo cuci, kendoon cuma sadiki. Jadi ceritanya kita bacuci piring sambil kita batunggu tu aer yang kita da teru tadi for mo biking kopi susu. Oh iyo kote, kita mo cerita sadiki. Tu kemarin-kemarin, minggu lalu, sto pe kasana-kasana, di sini cuaca di Kota Bekasi itu baujang-ujang dang. Mar kage-kage berapa hari belakangan ini, oh dodo eh, depe fugado dang, so panas skali pokoknya. Mo malam, mo siang, sama-sama fugado, nintau le karna so pergantian musim sto kang. Jadi kalu ja basibuk di dalam rumah bagini, huhui, nda dapa rasa, so malele-malele suar. Kong kalu siang-siang le biar di dalam rumah, oh dodo depe fugado dang, eh jang tanya. Karna kita ja baantar anak skola le kong ja pulang so mo amper tenga hari. Jadi, odo, di sepanjang jalang memang kwa ja menikmati depe fugado deng panas. Akhirnya kita so kelar cuci piring, langsung jo ini kita ambe gula deng kopi. Kita so mo racik-meracik kopi susu yang kita da bilang tadi. Abis ambe kopi deng gula, di sini kita ada ambe kental manis di dalam kulkas. Mar akhirnya kita da tasadar jo nanti ada yang salah dang. So siap skali samua dorang, langsung kita mo ambe depe apa eh, teko. Mar kita taru jo dulu ini depe gula deng depe kopi. Gula satu leper deng kopi stenga leper jo, karna nanti kita mo se tamba deng susu to. Napa dia tu kopi seperti biasa, kopi Kotamobagu, kopi asli ini pokoknya ne. Nah, so ini no kita da bilang tadi, kita dapa sadar kita so mo taru ni kental manis, eh, kita so taru gula kote tu kopi. Jadi kita pe maksud, kita mo taru susu UHT ini, kopi susu ini. So itu tadi kita da ambe deng gula, karna mo pake susu nyanda manis dang. Oke, kita ambe jo dulu ini teko. So nyanda sabar skali mo minum kopi susu. Kita se taru di gelas yang kita so taru akang gula dengan kopi tadi. Nah, ukur cuma stenga lebe sadiki. Akhirnya so depe waktu kita mo se taru susu. Mar goyang-goyang dulu kendoon. Napa dia tu susu UHT yang kita mo pake, ini susu nyanda manis. Kase full ka sana pa dia, karna tu aer masih butul-butul panas, jadi pas mantap ini. Nyanda talalu panas deng nyanda talalu dingin. Mari jo, kita mo taru jo dulu di atas meja. Uhuy, ini kopi susu so jadi. Napa dia pe par, kita mo makang deng biskuit coklat. Kebetulan lagi mood mo makang biskuit colo-colo kopi susu bagini. Odo, memang mantap skali. Mari jo torang makang biskuit deng kopi susu. Video da upload malam-malam, mar ini kegiatan dari sore-sore pas minum kopi sore. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni. Jangan lupa like deng komen ne. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!